Аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойду айылгылаах араҕас далбарыгар айыллан үөскээбит Айыы Хаан аймаҕа, көхсүттэн тиһиннээх көмүскэстээх санаалаах күн өркөн улууһун урааҥхай саха дьуора, күндү бар дьоммут! Үгүс үйэлэри уҥуордаан саха олоҕун тутулун илдьэ сылдьар олоҥхобут күннэрэ саҕаламмыттарынан, улуустааҕы Кэрэли эбии үөрэхтээһин киин аатыттан истиҥник эҕэрдэлээн туран, биир Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдан мындаатыгар, урукку дьылым уҕарыйбат одун уорҕатыгар, эргэтээҕи дьылым эргийэр киинигэр, босхо бастаах барон урааҥхайбыт руу барааньа дойдуга биллэ тэнийэ илигинэ, бу сардаҥалаах халлаан доруобаҥкалаах хотун дьаахтар туоһахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата Сир сибиин ийэ хотун буоллаҕына сир иһит түгэҕин саҕаттан сириэдийэн сиксиктэнэн, тарҕанан тараадыйан ааттаах байҕала тахтанан, бууттаах байхал муннуктанан ичигэс байхал иҥэрдэнэн, сир ийэ хотун барахсан ситим саҕаттан силигилээн, ааргыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Аар дьаалы, аар татайоҕолоор, аан ийэ дойдубут анаан-минээн айыллыытын саҕана хайдаҕый эбитий диэн эргитэ-урбата баттаан эргиччи көрөн турдахпына. Дьэ дуо, доҕоттор, үлүскэннээх үтүө дойду үрдүк мындаатыгар, үрэмэтийбит үүт көлүйэ үллэр ньүөл кирбиитигэр үс күннүк сиртэн үүнэн-үрдээн көстөр үтүө бэйэлээх мас өнөрсүйэ үүнэн турар эбит. Айгыр силик бэйэккэлээх, аҕыс салаалаах, аарыма луук мас аһыныгас айыы андаҕардаах араҕас маҥан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу тахсан иһэн былыргы мас барахсан ханна хаһан тиийэн халлаан хаттыгыһыгар тохтуурун саныыр, сабаҕалыыр курдук, өйдүүр-дьүүллүүр курдук өлгөм үлүгэрдик өндөл халлаан үрүт кирбиитин диэки үрдүү үүнэн испит эбит. Таҥнары намалыһан нусхаһан түспүт, лабаатыттан лабыктатыттан орулуос кус сымыытын курдук араҥас илгэ аал лук мастан аата харыыта суох чаллархаччы таммалаан, судьу кус сымыытын курдук сэбирдэҕиттэн суллархаччы түһэн, 88 ааттаах алаас сыһыы арылы күөллэрэ аҥаатта айыллыбыттар эбит. Бу алаас сыһыы муҥунан басхалдьыйбыт быйаҥнаах уолар диэни билбэт уулаах, баай талым балыктаах, көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүрдэрдээх күндүл эбэ күөллэригэр, тыылаах бөҕө дыйбаҥнаабыт, муҥхалаах бөҕө боодоҥнообут, туулаах бөҕө доодоҥнообут, ардьаахтаах бөҕө аадаҥнаабыт. Ситии курдаах сиэттиһэн, буохарам курдаах мунньустан, балыктаан баһан таһаараннар, бойум соустук бултуйаннар, аһаан-сиэн чалхарыйаннар, арыынан-сыанан кэҕэрдэннэр, сүрэхтэри-быардары сылаанньыйан, булуус күлүк сири буланнар, муоҕун арыйа баттааннар, мууһун анаан таһаараннар, сүрэхтэрин сөрүүкэтэн ааһар, дьолуолаах сир тоҕойдоро буолан, быстыбат быйаҥнанан, уларыйбат уйгуланан, кэтит киэҥ таһааланан көстө үөскээбит эбит. Бу дойду отун-маһын ойуулаах оһуордаах дьарҕаатын одуулаан көрөн турдахха, быстыбат баайдаах хара тыам байанайдаах хардан эһэтин хараһыктаах хабаҕын түүтүн хастыы тардан ылбыт курдук бэттээхэй бэс мырааннара бэттэх антах бэйэ-бэйэлэригэр билиилэһэ тиксиспиттэр эбит. Ол анараа түөр куртуйах улар кыылым куудааннаах кутуругун курдук куруҥ байах мастардаах, хаарыс солко таҥастаах хотун хаан дьахталлар ханыылаһа хаамсан ханалдьыһан иһэллэрин курдук хаарыан чаллах хахыйахтардаах эбит. Харапааннаах хаха кыргыттара хаһыгыраччы күлсэ-күлсэлэр хуһал хыыдам хоҕустук хырсан хайбаһан иһэллэрин курдук хатыы хара тыалардаах эбит. Дьэ дуо, доҕоор, бу улуу уорук дьоһун модьу олуурун төлө баттаан баран, Аан Дархан халханын аһа тэлэйэ баттаан иһирдьэ көтөн түһэн, эргиччи көрөн кэбистэххэ, арҕаа өттүнэн 88 ордуга арҕара чараас түннүктээх, соҕуруу өттүнэн 90 ордуга сүлүүдэ таас түннүктээх, илин өттүнэн 77 ордуга сиэкилэ таас түннүктээх эбит. Кэтэҕириин диэки олорор киһи кэҕис аҕас буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, суол айаҕар турар киһи суор саҕа буолан көстөр, оннук уол улахан киэлиилээх уолук буолан биэрдэ. Субу дьиэ ис бараана хайдах-туох диэн эргитэ баттаан көрбүтүм, тоҕус хос субуһа хоспохтоох, аҕыс хос архара хаҥырҕастаах хаппахчылаах эбит, биэс хос битиликтээх биллэриктээх эбит, үс хос үйэлээх үргүлдьү үгэхтээх эбиттэр. Малтаар мас балаҕан ортотугар суорба таас хайаттан суоран сочуйан аҕалан олордон кэбиспит курдук тоҕус кырыылаах, суостуганнаах суох аан суодаллыбыт оһохтоох эбиттэр. Оннук суостуганнаах оһохторугар сэттэ чиргэл тиити мастаан киллэрэллэр эбит. Көр бу, көй бараан киин көмүс уйа алгыстаах аан алаһа ичигэс эркиннээх иэримэ дьиэ иччилээх буолуох кэриҥнээх. Кини дьиэтэх киһи нүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө илэ бэйэтин сабаҕалаатахха бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнардаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук суон дьондо сотолоох, алта былас холобурдаах дада буурай сарыннаах, Үс булас холобурдаах биэкэйэр бииллээх, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, баабыйга майгылаах бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Хобо чуораан чугдаарар суон дьааһах сороҕо орто дойду орулуур уохтааҕа, күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көс туоралаах, көдьүҥэ маҕанаттаах күүстээх уохтаах күн эрэли бухатыыр диэн эбит. Бу бухатыыр киһи биирдээх эрдэҕиттэн биэбэйдэһэн үөскээбит, иккилээх эрдэҕиттэн эйэлэһэн иитиллибит, кэрэ бэйэкэлээх үөмэр-чүөмэр үктээбит сырайдаах үчүгэйэ сыралыма куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин ийэ сирдэрин иэнигэр, иэримэ дьиэлэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэрэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон үөгүлүүр үптээх, хаһыытыыр баайдаах, кыланар кылааттаах, бастар бараммат, харыйдар хараабат барҕа баайдаммыттар. Үөһээ үлүгэрдээх үс биис ууһун үтүргэннээх үтүөлэрэ тоҕо өҥөйбөттөрүй? Киирэллэрэ буоллар, дьэ кинилэри иэннэрин хастаан, кыһыҥҥы кэмҥэ масчыт, сайыҥҥы кэмҥэ отчут оҥостуом этэ диэн уолан киһи ордоотуур буолбут. Биир үтүө күн убайдаах балыс амтаннаах аһы аһаан, халыҥ хаһанан харчы кэбистилэр, самаан кымыһынан санааларын саараттылар, суон саалынан мохсуо бырахтылар. Итиэннэ утуйуохха дуу дии санаан, эр киһи бэйэтэ муннун тыаһа муустаах үрэх тыаһын курдук муҥутуу буччугунаата, тииһин тыаһа үрэх тыаһын курдук кыыгыначчы чыбырҕаата. Балта барахсан буоллаҕына, дьахтар киһи быһыытынан ону-маны иҥэн-тоҥон, ыраастаан, сууйан-сотон, иһитин-хомуоһун хомуйан, киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан, буобураҕа сууланан, утуйан куурайан барда. Түлүктүүн үөһүн саҕана кыыс оҕо баттатан кикинэйэн-хаханайан туойакаан тойугун туойан, иэйэкээн этиитин эрэтэн, эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Онуоха баара, убайа уордайан уһуутаабытынан уһукта баттаата. Итиэннэ үс хос үрүт үөһэ өндөҥнүөр дылы алта хос лаһыа таас муоста аппалдьыйар диэри айдаарда. Хотой, ханнык харбаата, туох тутта, ким киирдэ диэн хаһыырда. Онуоха балта уһукта баттаата уоһун тииһин ортолдьутан этин-сиинин ибиҥнэтэн этэн-тыынан барда. Кэһэр быһын аһай аһай быһын убайдатар убайым оҕото Этте хаҥаһар истэ иҥэрэ сыһытэрэ аһарыма оҕус көлөһөлөх тимир килэһэди киһи Аһараҕас чааппы биһитин тоҕусуон буһуттаах тимир чомпо сүллүгэһинэн тоһоп-тоһоп тоҥсуйан лүҥсүйдэ. Көр бу, киһини сүгүн сынньаппакка сыбыс-сымыйанан ытыы-соҥуу сытаҕын дуо? Мин диэтэх киһиэхэ үөһээ дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕа, аллараа дойдуттан аҥабыллыахтара суоҕа, иирэ-кутура сытыма. Убай киһи быһыытынан мөҥөн кэбистэ. Кыыс оҕо оннук ини диэбиттии кирийэн утуйан хаалла. Ити кэнниттэн балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн кумах күүгүнээтэ, чабычаҕынан буор сырылаата. Биһи киһибит ол онтон соһуйан уолуйан, сулбу-халбы таҥнаат, таһырдьа ыстанан таҕыста. Ол тахсан көрө баттаабыта доҕоор, ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа аҥаар атахтаах, биир илиилээх, соҕотох харахтаах тимир килээдэ киһи тоҥсуйан дарбыйа турар эбит. Ол кэнниттэн кини бэйэлээх толкута суоҕунан туойан тоҕо сытыйда. Дьэ Сырайдаах үчүгэйэ сыралыма хотун балтыгын кэргэн кэпсэтэрэ хотун ойох ылары тиийэн кэллим биэрэр биэрбэт бэлиэ тылгын биллэрэ оҕус хааннаах дапсылҕабын таҥнары тайахтанын харанай ханаабын иннибэр уктан кэллим. Дьиикэй былыт чиччигэ бэлэһин истиэххит истибэккиэн, бу аллараа дойдуттан абааһы уола кэлэн орто дойдуттан хаһан ойох ылбытын этэҕин, халыҥ тириигин хайытыам, хара хааҥҥын тоҕуом, күн сириттэн көтүтүөм, аан дойдуттан араарыам диэт, хоҥсордоох муннун сарыытын хайа анньан таһаарда, ити кэнниттэн охсуһуу киэнэ улахана саҕаланна. Биһи киһибит тоҕус ый туолуор диэри хаайан кэбистэ, балаҕан диэки баран истэҕинэ бастыҥ сэргэтигэр үрүҥ көмүс таастаах үрдүк уҥуохтаах үскэл киһи хантан кэлбитэ биллибэккэ эрэ харгына түстэҕэ. Ону көрөн баран биһи киһибит киирэр хаана киирэн барда, этэн тыынан турдаҕа. Дьэ, бо, кэ, бо, арбылыт албына, үт маҥан аттаммыт буола буолаҕын, кэлбит сороккун этэ тардын. Онуоха баара аннараа киһи өтөрү-батары көрдө, быһах бии курдук быһал тэһэли кэпсээтэ: «Дьэ, бу көрөммүн диэтэх киһи айыы аймаҕа буолабын көхтүттэн тэһииннэх күн улуун киһитэбин сорум ньуулах чуо соругум диэн сыралыма куо Кыыс оҕону бар суох балтыгын кэрэгэр кэпсэтэри кэлэн тиийэн турабын. Биһи киһибит бардам санаата баһан иһигэр далбы барда, уһун дьурбаа батаһын сулбу тардан ылла да, уу дьулайга охсубутунан барда. Хаһыытаһа-хаһыытаһа биир ыйын оруйлуур 30 хонуга биллибэккэ ааста. Дуолан күүстээх Дьоро Боотур обургу сындалыйан киирэн барда быһыылаах, бүтүөхтүүрүн быыһыгар сатаххай саҥалаах буола турда. Аттатай эминэ туомуй, аанай туонайа баккабын, эрдэ киирэммин иэдэйдим, урут кэлэммин уолдьастым, туппут илиигин төлөрүтүмэ, туттуоххунун туура тут, харбыаххыны хайа харбаа, диэтэ. Икки ытыстарынан охсуоталаан кэбистэ да, ытыс таһыйар хараҥа буола түстэ. Киһитэ соҕотохто мэлис гынан хаалла, ол кэнниттэн биһи киһибит ол-бу диэки олоодуйан көрдөҕүнэ, ааттатай оҕолоор аал луук маһын анныгар баараҕай бастыҥ силиһин оройугар олбох гынан олорбут 90-ун томтойо туолбут бүдүгүрэ түөһэйбит оҕонньор күллүргэччи силлии олорор эбит. Ону көрөн баран биһи киһибит өһүргэс санаата өтөрү курдары билиннэ, биир-биэс кэпсэтиитэ суох эҥин баһын туһаайан эттээбитинэн киирэн барда. Ону баара оҕонньор киһи оҕустарбат, таба булларан дайбаппат, итиэннэ оҥой-соҥой көрө-көрө саманнык диэн саҥалаах буолбут оҕонньор. Ахулаһыттан, ахулаһыттан, тохтобул тойоко, икки ыйым тэргэн курдук кулгаахынан истэхтэ, саха төрдүн саалай диэн, ууран хаайы ууһат диэн, хоһорукка сылдьар, хорук боллур оҥорон, эһиэхэҕэ ыттылар. Ахулаһыттан, ахулаһыттан. Эчикийэ, эчикийбэһэни көһөрүөм даҕаны, дьиэһэбэккэ көһөрдүүм эрэ быһыыла, биһилиэм даҕаны дьиэһэбэккэ биһилиим эрэ быһыыла, күһүстээх уохтаах күһүн эрэли, оһоһо буругу, миэхэ аанан кэһэлбит дууһу, чэһэйиэрэ түһүргэнник, кэһэлэ тардый доһоҕоччу, Ону истэн баран күүстээх-уохтаах күн эрэл хотуой билэҕин дуо, уураары гыннахпына охсор идэлээхпин, сыллаары гыннахпына сырбатар дьаллыктаахпын, ону сөбүлүүр буоллаххына ойох дьахтар буолуоҕун. Оччотооҕуну истэн тыал хара хотообо кыыс, сыллыах эрэ буолларгын сырбат, ууруох эрэ буолларгын оҕус, таптыах эрэ буолларгын таһый диэн татыанньахтанна сырытта. Онуоха биһи киһибит охсон кууһуга барда, халыҥ тириитин хайытта. Чэ, чэ диэн этин сэммэхтээтэ. Өлөрдүм-өһөрдүм дии санаан бу хотуур киһи обургу кытаатай бахсы уус олоҕор быһа батыччахтаан биһим баһым үктэнэ турда. Онуоха туран кытаатай бахсы уус оһоҕос түгэҕэ оҕотун аһыйан тоҕус улуйар уолаттарынаан сэттэ эмэгэс иирээки кыргыттарынаан биһи киһибитин дук гыннаран туттаран ылла. Итиэннэ айыы киһитин аҕаланна атаҕыттан таҥнары ыйаатылар, түөрт өттүттэн уот уганнар күүгүнэччи күөттээн бардылар. Биһи киһибит дьэ өлөр күнэ үтүрүйдэ, хаалар күнэ хаххалаата. Үөһэ үрдүк халлаан диэки көрөн таһаарда, ол кэнниттэн өһүн хоһооно маннык диэн буолла. Үс халлаан үрдүгэр олохтоох, үс ас бэйэкэлээх, Үрүҥ Айыы Тойон диэн айбыт аҕалаах сурахтааҕым, үрүҥ тыыммын өрүһүйүөн баара дуо, хара тыыммын харыһыйыам баара дуо, өлөр-хаалар күнүм кэллэ диэн ытаан-соҥоон кээспитэ. Этэн баран эҕирийэх иннинэ хара былыттар халлаан оройугар өр сырсан тахсаллар. Ыаҕастаах уунан таҥнары суккуйан хар самыыр харалатта, били уоту тоҕо түһэн умуруорда. Ити кэннэ үөһээ диэкиттэн арылыас кус сымыытын курдук алгыстаах араҥас илгэни түһэрбиттэрин биһи киһибит барахсан айаар хапкыннаран хабан ылан ыстырын даҕаны билбэккэ ыйыста охсон кэбистэ. Онуоха буоллаҕына күрүлүүр күүһэ көстө биллэ кэллэ, орулуур уоҕа оннугар түстэ даҕаны тимир ситим быатын соҕотохто быһа тыылан кэбистэ. Ол кэнниттэн биһи киһибит Кытатай Бахса улууска тиийэн бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, охсуһар сэбин-сэбиргэлин тарбаҕынан талан ылла. Инэн аан ийэ дойдутугар айаннаан астаран тиийэн кэллэ. Сыа бастаах сындааһыны сылайан эт бастаах иҥиирэ илдьириэн бухатыыр киһи умса түһэн утуйан баччыгынаата. Муннун тыаһа муустаах муора үрэх курдук таҥнары күгүнээтэ. Өлөр курдук утуйа сыттаҕына аймалхан саҥа иһилиннэ, алдьархай бөҕө ааҥнаата. Аҕыс хос бастаах ала моҕой бухатыыр аан ийэ дойдубутугар атаҕынан аймаан тиийэн кэллэ. Бууйа-бууйа күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр хотун балта сырылама куону таҥара табатын көрөдө таҥыннарын таһаара оҕус кулоо таһааран биэрбэт буоллаххына аан ийэ дойдугун аймыаҕым дьоллоох олоҕун долгутан тоҕуоҕум нойоон диэн күөйэ тутан күллэрэстээтэ саһа тутан алларастаата. Онуоха биһи киһибит уолуйан-соһуйан тура эккирээтэ да, уһун дьурбулаан батаһын сулбу тардан таһаарда, дуолан охсуһууну охсуспутунан бардылар, үлүгэрдээх өлөрсүүнү өлөрсөн бардылар. Кыа хаанынан кырбаһан киирдилэр, абааһы уола халыҥ тириитэ хайдан баранан истэ, хатан уҥуохтара хайыттан бардылар. Биһи киһибит абааһы уолун сордоох соҕотох атаҕыттан сулбу тардылан таҥнары мээчиктээн, сири сэттэ бэчээтинэй холобурдаах сиҥнэри быраҕан түһэрдэ. Сиһин үөһүн көҥү тарта. Биһи киһибит өстөөҕүн өһөрөн саастааҕын самнаран үөрэн-көтөн алаһа дьиэтигэр эргиллэн кэллэ. Ити кэнниттэн төһө хачча кэм ааспыта биллибэккэ барда били уун улдьаҕай эрээри кэргэн кэпсэтэ кэлэбин диэн тыынын тэскилэппит Дьура Боотур обургу буутун этэ буһан, холун этэ хойдон күүстээх көрүҥнэнэн бу хатыырга моһуоннанан биһи дьоммут туһааннаах туһаларыгар ыга астаран кэлбит соругун этэ тыына турдаҕа. Сырайдаах үчүгэйэ сыралыма хотун балтыгын кэргэн кэпсэтэри хотун ойох ылары тиийэн кэллим. Онуоха биһи киһибит көрө түспүтэ, күнү көхсүнэн бүөлүөх улахан киһи кэлэн турар эбит. Маны көрөн баран мин диэтэх киһиэхэ күтүөт гыныахха сөптөөх киһи кэлбит диэн үөрэ-көтө турда. Итиэннэ хотун балтын сиэтэн сэллэритэн таһаарда, кыыс сөбүлэҥин биллэрэн, супту хааман кэлэн илии тутустулар. Оонньууну оройуттан туттулар, эһиэкэйиҥ эриттэн эргиттилэр. Дьэ ити курдук хонон турбуттарын кэннэ убай киһи үтүө алгыһын истэригэр иҥэрэн, үөрэ баттаан тойон күтүөтэ харда тойук хоруйдаах буолла. Дьэ-бо, тойон кынах дьиэримэ дьиэҕэр аналаҕар Суос-тоҕоҕотоҕун олоро хаалсыккын, кэскиллээх тылбын истэ олор, кыыс дьэрилимэн куо диэн ааттаах суоллаах бухатыр дьахтары кыргыһан кыайаҥын охсуһан хотоҥун ойох дьахтар ылан кэлэн иитэр сүөһүнү көрүөлэр төрөтөр оҕону төлкөлөр тойон кынных диир. Дьэ бо, дьэ бо, Дьура Боотур оборго тойон күтүтүм ытабыт саҥабын ыга истии арысын тоҕотыммын айы сиригэр ата Ити кэнниттэн биһиги дьоммут куустуһа түһээт, аал уоппутугар алгыстаах балаҕаммытыгар айанныахха оҕолоор дии санаан аналлаах аттарын хонууттан хоруотаан ыҥыран ыланнар, мэҥэстэн олороннор айаннаан астараннар, айаннаан кэлэннэр аал уоттарын оттоннор, алаһа дьиэлэрин иччилээннэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээннэр, урааҥхай саханы ууһатаннар, орто туруу дьаҕыл дойдуга олорбуттара үһү.